Hugh Owen, y Llyfrgell Coleg, lle mae hwnna'n andros o handi. Dych chi'n gallu mynd yna, mae agorad bob awr dwi'n meddwl ar dydd. Hefyd, os nad ydych chi bod ydych chi eisiau fanna, mae'r Llyfrgell Genedlaethol jyst lawr lôn. A mae hwnna hefyd yn andros o bwysig, achos ydych chi'n gallu mynd yna unrhyw dro a cael llyfr, unrhyw lyfr. Mae'n gret. Mae'n yn lle... allu byw na fi'n credu, fi'n mynd a fi'n joio fe, mae'n ffantastig. Mae fe'n adnodd anhygoel i gael, just yr eich step-in drws, ac mae fe'n wir yn adnodd. So chi'n rili gael un man arall yng Nghymru, mae fe'n arbennig. Mae rhywbeth sydd ddim gan, fel mae Steffan yn dweud, rhywbeth sydd ddim gan Caerdydd, Bangor ac Abertawe neu bynnag. Ond mae'n neis bod mae'r oriau'n hir hefyd, allwch chi fod yna ben bore tan y nos, a mae'n rhywbeth neis pan mae treithodau fe fod mewn gyda chi y diwrnod nesaf. Ie, mae'r adnoddau yn yr adran, swn i fel bod nhw'n un o'r rhai gorau sydd i gael, dwi'n mae gennym ni rhai o'r academyddion gorau yn ei misydd, a hefyd, dim jyst hynna, mae gennym ni Llyfrgell Hugh Owen a Llyfrgell Genedlaethol sy'n cynnig gymaint o adnoddau da ni'n gallu defnyddio i gwaith ni, a mae hwnna'n rhywbeth unigryw dwi'n fel Aberystwyth sydd yn help mawr. Mae'n digon o lyfrgelloedd fel yna. Mae'r adrannau i gyd yn croesawgar iawn yn teimlo gyda hanes a gwleidyddiaeth, a mae fe'n dim excuse i ddim wneud gwaith chi'n rili, so, yeah. Mae yna adnoddau gwych yn yr adran, dwi'n meddwl, herwydd yna'r adeilad mwyaf modern ar y campws ydy'r adeilad yma ar hyn o bryd. Mae yna ystafelloedd cynadledda ac ystafelloedd seminar sydd efo adnoddau da, megis teledu a falle. So mae'n handi os da chi eisiau cael grwpiau trafod a falle, ond hefyd yn gyffredinol mae'r campws yma, mae'r Llyfrgell Hugh Owen yma, a mae yna adnoddau gwych yn fan'na i fynd i astudio hefyd. Hefyd, da ni ddim bell iawn o'r Llyfrgell Genedlaethol chwaith, a mae wastad rhywun o gwmpas yr adran yn fan hyn yn barod i helpu efo unrhyw gwestiwn.